Pipikahan, pipikahan. Ito na, ginkudli na. Ginkudli. Salamat han tanan, mga kasangkayan ko. Salamat kay permi aada kamo. Akon nadadaupan nga nadadalaganan, ha oras nga waray ako ngan kagipitan. Kaupay igbalik han mga panahon, panahon nga uwat pa kita han inom. Waray kita labot bisan pa maagahan, an mahalaga waray kita tinatamakan. Musta na kamo akon mga barkada? Okay la ako, ayaw la kabaraka. Ako kay nahihidlaw la han mga adlaw nga kita tanan nagkakaurusa. Yana may tagsa-tagsa na nga pamilya. Kon magkirigta man kita, apinas na la. Gamay nga pag-istorya ngan pangumusta. Kon makatarangka man, panalagsa. Oy, nag-inano kamo da? Nangarigo kamo? Aw? Kami liwat, kami. Oy! Salamat han tanan, mga kasangkayan ko. Salamat kay permi aada kamo. Akon nadadaupan nga nadadalaganan, ha oras nga waray ako ngan kagipitan. Kaupay igbalik han mga panahon, panahon nga uwat pa kita han inom. Waray kita labot bisan pa maagahan, an mahalaga waray kita tinatamakan. Musta na kamo akon mga barkada? Okay la ako, ayaw la kabaraka. Ako kay nahihidlaw la han mga adlaw nga kita tanan nagkakaurusa. Yana may tagsa-tagsa na nga pamilya. Kon magkirigta man kita, apinas na la. Gamay nga pag-istorya ngan pangumusta. Kon makatarangka man, panalagsa. Ang labog. Kilawin malaki mo. Dito kami sa Kaliwas. Bakit Kaliwas? Kasi awas ng kali. Kaliwas. Bro, pasok. Mapasok. Marilat surudlan. Luto. Ito na, gimbali na. Oh, sino na ito? Biti na. Man, nagtikang na. Man. Ito na. Pipikahan, pipikahan. Ito na, ginkudli na. Ginkudli. Nasa ka ang susunod? Subo. Hello. Ano pa man? Basta na sa kalahati ng bugas. Ang sinugba, sugsaw dito niya, marasa. Kang. Ay, magkaon ka, kan-on ka pa? Kan-on. Kan-on. Kaya to. Kaya may bugas pa man, nakuha pa man to. Kaya to, be. Ako. Aw, hiyo pa. Ito na, ginhukad na nga tanan. Oh, ito na, nagmara na, kadi ito. Alam diri, kay di naman diri angkol, aman pasimuno. Lagi. Diri pa ko. Amo lagi. Salamat han tanan, mga kasangkayan ko. Salamat kay permi aada kamo. Akon nadadaupan nga nadadalaganan, na oras nga waray ako ngan kagipitan. Kaupay igbalik han mga panahon, panahon nga uwat pa kita hin inom. Waray kita labot bisan pa maagahan, an mahalaga waray kita tinatamakan. Musta na kamo akon mga barkada? Okay la ako, ayaw la kabaraka. Ako kay nahihidlaw la han mga adlaw nga kita tanan nagkakaurusa. Yana may tagsa-tagsa na nga pamilya. Kon magkirigta man kita, apinas na la. Gamay nga pag-istorya ngan pangumusta.